Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Jun 2018, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. UN Security Council ottu Bormar hókumotor eçé ceñí foóñsaiye muddot di Arkanor Rohingyar mamala hál goríbar. Bangladecor Dhaka Universityr mazé duniyar maherin loi mitin óiye de íbar mazé muúntu zai 10 tarík edde 11 taríkor bútore Rohingyar uore óiye de zulumor sóbut ókkol ICC t foóñsaibar hót raikké. Duniyar International Court ICC r mazé zimmadari goijjíl de furan ukil ekzone Rohingyar mamala yó ICC t gorí faribár rasta dahái diyé duniyar muúntu. Bormar parliamentor mazé toskara gorér Arkanor mamalar uore ARSA ye Hindu maijjé de híinore tahkik goríbolla bidecór honó zorurot no hén hoi nizorgín nize yó kobul no gorér. Hóboror tafsil. Arkanor Rohingyar mamalare tahkik gorí Rohingyar mamala hál goríbolla hoi UN Security Council ottu ceñí ekkán lekí Bormar hókumotor eçé foóñsaiye. Aró ceñí yíanor mazé Bormar hókumotor military fóuj ókkole Rohingya ókkolore dhái dhái zulum goijjé de híin ar zulum gorónor zoriya Bangladecór zominor uore 10 lákor uore Rohingya ókkol zindigi guzara gorér. Yá baade aró oinno oinno zedún Arkanor mosola ókkol hál goríbar mamala asé, iín beggúlun zoldi Bormar hókumotore goríbolla muddot diyaré ceñí ekkán foóñsaiye de. Yá baade aró ehón Bormar hókumotottú komicon bañdí Arkanor mamalare tahkik gorér, aró oinno oinno mosola gorér en hoiyaré duniyar muúntu pec gorí duniyaré buzder de híin sóiyi óileyo, aró sóiyi goríyaré Arkanor Rohingyar mamalare zoldi amolot aní hál goríbolla, aró zedún kanuni Rohingyar mamalar uore fáisala gora fore iín beggúlun gorí zaibolla ceñí híanor mazé leikké de yían hóbor neillé de. Bangladecór Dhaka Universityr mazé Rohingyar babote duniyar dhoóñr dhoóñr maherin ókkole mitin uggúa goijjé de híbar mazé hás gorí ICC r hotábattára becá-becí soillé de asé. Héçe bútore ehón muúntu zai ziyán ICC r hémayotor bútore asé de Canadian government loi foijjonto Rohingyar mamalare ICC t foóñsaibolla rasta goijjé de híanor mazé hás gorí Bangladecór torfóttu ze decót 1 miliyonottu aró bicí fuñza matár uore boni roiyé hítarattú goríbar hók asé de héndilla torika ziyán Bangladecór gobormentor uore asé, híyan loiyaré zoldi Rohingyar sóbut ókkol dola gorí 10 taríkottu 11 taríkor bútore foóñsai dibolla dawa goijjé de. Aró mitin híbar mazé hás hás ziín nomainda ókkol accíl, hítara aró toskara goijjé de aiyédde 20 taríkor bútore hás uggúa ICC t Rohingyar mamala uçíbo de híyanor babote mocuwara mitin asé de yíano zahér goijjé. Yá baade yó Rohingyar mamala ICC International Criminal Court or mazé foóñsedde híyanor mazé aró oinno oinno toskara mitin ókkol hár decór mazé soledde asé, zeçé hás gorí Rohingya mozlum ókkolor mamala ar Rohingyar uore Bormar zalem hókumote ettorfiya genocide goijjé de ar gorédde híinottú basaibólla keéngorí amolot aní faribó de héndilla toskara ókkol becá-becí gorédde yían hóbor dahá zar. Duniyar International Criminal Court, ICC r furan zimmadar ezzon zimmadari goijjíl de ukilor ziyán hás gorí Okusalabiyar mamalar uore ukilor zimma ada goijjíl de Miss Kate Biggins hoó de híbaye yó Rohingyar mamala ar Rohingyar uore Bormar zalem hókumote zulum goijjé de híin zulum gorí baade ehón foijjonto Bangladecór zominor uore 10 lákor uore ze Rohingya ókkol bola zuri duñrai di félaiyé, héndilla hodún kes asé, ekkán decóttu arekkán decór mazé zobordosti duñrai di nofaré. Yá baade aró oinno oinno mamala ókkol ziín Bormaye ettorfiya gorí Rohingya ókkolor uore goijjé de híin beggúlunore age rakí Borma hoó de dec yían ICC r membar noóileyo, Bangladec ICC r membar óileyo, iín beggúlun takid gorí furafuri sóiyi faiyé de óile hámaha Bormar hókumotolla kes gorí faribó de yían íbaye yó duniyar muúntu hóusla diyé ar cíkai diyé, zibá ehón Fortify Rights or director hísafe duniyait hókkor jamaator insaniyotor uore duñre de tonzim híbar zimmadari ada gorér. Arkanor mamalare tahkik goríbolla hoi Aung San Suu Kyi r gormene ehón komicon areggúa banaibó, zibár mazé baáttu ekzon membar táibo, decór bútottu duizon táibo, tinzoinna membar loi, hén hoiyé de hotá híyanore aijja Bormar parliamentot tulí baade Bout dhilla lamba cóuça taskara ókkol goijjé, hás gorí nize banade kanun híin foila cúrur mazé nize yó kobul nogorí. Zendilla NLD gobormentor torfóttu komicon banaibóu hoiyé híbar uore fúañti fúañti Kengaye partittú ekzon tíyaiyaré ze komicon ehón banaibóu hoódde funir, íbar mazé bárkulor memboror honó zorurot noó. Añárar decór mazé maherin elómdar ókkol asé, ítararé loiyaré Arkanor Ruáingar mamala ar Arkanor mazé ARSA ye Hindú maijjé dé híinoré furafuri tulí faribóu dé. Bárkultu zodi honíkka endilla dohól dedde óile honíkka tulí nofaribóu eén hoiyaré hás gorí ziyán ARSAr uore tuúmot diyé dé asé híanoré arekbar taza gorí dedde. Hákikotot iín honó honó komicon bañdí Arkanor mosolaré tahkik goríbar noó, ar zedún tará hotábattára hoór iín beggúnoré mozbutor sáñte parlimentot tulí ódode jútha mutha elzam ókkol ARSAr uore di raikkíl dé híinoré aró mozbut gorí parlimentot foijjonto mamala híin soler endilla daháibolla duniyair muntu arekbar taza gorí pec goijjé dé. Zendilla Kengaye partittú adde NLD partittú hotá hotá nobonor buli hoói yiáno hámica gorí dahá. Yián loiyó Bormar hókumot muúmikká zai faredde asé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.